Сийлахь волу Дала кхидӀа схьадуьйцу, эхарт дийнахь а ша хоттун болу барт, ша верг ву цунна хьалха дӀа а хӀоьттина, шега хаттарш лур долуш, шега делла долу хаттаршна жоьпаш дала дезар долуш. Дала хӀоранца къамел дийр ду, цунна лаахь а, ца лаахь а. Дала лун долу хаттарш муьлш ду хьуна аьлча, ахьа хӀара хӀунда дира, я ахьа хӀара хӀунда ца дира. Цхьайолу Ӏамалшна Дала жоп доьхур ду, ахьа уьш хӀунда йира аьлла. ХӀунда аьлча хьарам дерг цо динехь. Шена тӀедехкина долу фарзаш ца динехь, ахьа уьш хӀунда ца дира аьлла доьхур ду цо жоп. Иштта кхидӀа Дала эцу кепара жоп доьхур ду ниӀматашах а. Цу ниӀматах ахьа хӀун дира аьлла. Дала хоттур ду жоп жималлех, Ӏилмах, тӀаккха бахамах, доьзалх, массо а хӀуманах жоп хоттур долуш ду. Ахьа и стенна дерзийра, хӀун дира ахьа цуьнах, хьанал, хьарам. И Ӏамал даиман хьоьца хуьлуш йолу хьан доттагӀа ю. Диканиг гинехь дика доттагӀа хир ву хьан, вониг гинехь вон доттагӀа хир ву хьан. Хьан доттагӀе хьаьжжина хуьлу хьан хьал дуьнен чохь. Эцу кепара хьан доттагӀе хьаьжжина хир ду хьан хьал эхартахь. Аьлча, амма цигахь волуш волу хьан доттагӀа, иза хьан Ӏамал ю. Сийлахь волу Дала боху, хьуна гича и нах а схьабалийна, дӀахӀиттийна шайга барт хатта, шайн Дела волчу, шайн Далла хьалха. قال أليس هذا بالحق؟ ХӀара бакъ дац? Эр ду Дала цаьрга. Аьлча шу тешаш дацара кху хӀара хир ду аьлла. ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه لا بينه ولا بينه ترجمان. Ва ма вац шух цхьаьллиг цхьаъ шен Дала шеца къамел дийр долуш бен, шен Дала шега барт хоттур болуш бен аьлча, шу даша а ца дашар, шу теша а ца тешар. Я дешаш дара шу, тешаш дара шу, амма кечам ца бора аш. ХӀара бакъ дац хӀинца. Схьа ца валийна хьо шена хьалха. Хоттуш бац ша хьоьга барт. Дуй хьан шена дала жоп аьлла, Дела цуьнга вистхир ву. قالوا بلى وربنا. Цара эр ду: хӀораммо, дера, сан Дела, бакъ ма ду хӀара. И нах хьабалор бу, цара эр ду боху, шайна и Делан Ӏазап гича, Делан ницкъ шайна гича, хьаялийна жоьжахати схьадаьхкина маликаш, غلاظ شداد, шайна оьгӀаз долуш, шога долуш, чӀогӀа долуша, цара эр ду боху: хӀай тхан Дела, тхо къера хили тхайн къиношна оха тӀелеца. Оха тхо дӀа а къаьсти оха, тхо хьуна Ӏеса хилар тӀехь, лелийнарг нийса ца хилар. Ширках дӀакъаьсти тхо. Ийман диллина хьуна оха, дилла ма дезара хьоьга хӀинца. فاعترفنا بذنوبنا, тхо къера хили тхайн къиношна боху цара. فلما رأوا بأسنا, юха царна гича шен Ӏазап, шен ницкъ, قالوا آمنا بالله وحده, эр ду боху цара. Оха ийман ма дуьллу цу АллахӀах, ша цхьаъ волуш волу. وكفرنا بما كنا به مشركين. Оха ширк деш хилла долу и тхан ширк дуй, цуьнах тхо дӀа а ма къаьста. ТӀаккха Дала хӀун боху? فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. Амма царна шен ницкъ гинчул тӀаьхьа, шен Ӏазап гинчул тӀаьхьа диллина долу иймано гӀо дийр дац царна, пайда бийр бац царна, кӀелхьарбохур бац уьш жоьжахатех. سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. Иза ду и Дала боху шен суннат, шен хьукум, шена Ӏазап гинчул тӀаьхьа дуьллуш долу ийман тӀе ца лоцуш долу. ХӀунда аьлча, ما لم يغرغر ма боху иза Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ийманна тӀелоцуш ду аьлча, тоба тӀелоцуш ду, цуьнан са къамкъалге кхаччалц схьаозадаллалц цо и дахь. Амма са хьаозадан хан тӀекхаьчча йолуш цо тоба дича, тӀаккха цуьнан тоба къобалдеш дац. Царна бала пайда бац цара дуьллуш долу ийманна шен ницкъ гинчул тӀаьхьа, шен Ӏазап гинчул тӀаьхьа. Шен са хьаэца маликаш тӀедаьхкинчул тӀаьхьа диллина долу ийманах бала пайда бац. Цундела и ийманна ша могуш волуш, паргӀат волуш, дийна волчу хенахь дилла дезаш ду. Вала а велла шена Ӏазап гича диллина долу ийман, иза АллахӀа тӀелоцуш дац, цуьнах бала пайда бац. Боху Дала, шу муха ду шех кхоьруш, нагахь санна шу хилча, ца кхоьруш, эхарта чу дийнахь, ша дукха чӀогӀа кхераме хилар бахьана долуша, кхин аса делла долу бер И де дукха чӀогӀа деза хиларна, къежлун долу де ду иза. И де, эхарт де дукха чӀогӀа деза долуша, цхьа а къа а доцуш, ша кхиале, шега хатта цхьа а барт боцуш долу бер дуй, и къежлун долу де ду иза, эхарт де, дукха ша хала хиларна. Эцу денна аш беш цхьаллиг цхьа кечам ца хилча, шу муха хуьлу шех кхоьруш, боху Дала. Аьлча со Делах кхоьру, со эхарт дийнах теша бахарх бала пайда бац боху. Ахь цу Делах кхоьруш валахьа, цу Дала ма де бохург Ӏаддита деза, де бохург дан деза. Эхартан кечам бан беза, хьайн мизан терза тӀехьа оза дика Ӏамал ян еза ахь. Эхарт денна кечам беш шу дацахь, ткъа и де ша ду, делла долу бера къежлун долу де, дукха чӀогӀа хала хиларна и ша и къематде. Шайн догӀмаш эший цара, шаьш харц дина болу АллахӀ волчу шаьш схьагӀург хилар. АллахӀ волчу вахара харц дара шина кепара хуьлу. Дуьххьалениг, эхарт де дац, хир дац аьлла аларий, шолгӀаниг а цунна кечам ца барри. И шиъ а керстанал ду. Цунна кечам ца барри. ХӀунда аьлча хьо тешаш валахьа, баккъал и де тӀедогӀур ду аьлла хьо тешаш валахьа, ахьа хьайна кечам бо. Масала, ахь тахана хьо догӀуге цхьаьна гӀур ву аьлча, ахь тахана хьайн тӀоьрмиг кечбо. Хьайна цигахь оьшург ерг хьаоьцу ахь, тӀе йоха, кога йоха, кхин йолу хӀуманаш хьаоьцу ахь, ахча, бохча. ТӀаккха цигахь хьал муха ду хьожу хьо. Цигахь муха ду, муха чекхвалло, муха ца валло, хӀун хотта, хӀун ца хотта, муха ду олий, ша болу и неӀ бевза хьуна. ТӀаккха воьду хьо циге. Уггар аттаниг, борханиг, диканиг муьлхарг ду олий, массаьрга леллачаьрга, бухахь болчаьрга, цигахь хиллачаьрга, массаьрга хотта ахь. Аьлча хьо баккъал тешаш ву, хьо цига воьдуш ву аьлла. Цхьа шеко яц хьан циге. Цундела хьайна кечам бе ахь, массо а агӀор кепара. Амма эхарт дийнан кечам ца бина ахь. Амма ахь ду бахарх тӀаккха пайда бац, хьо теша бахарх кечам бацахь цу денна беш. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. Эшам хили шайн догӀмашна аьлчи, ийши уьш ша ялсамани чу а ца боьлхуша, жоьжахатан чу баха, хӀунда аьлча цара харц дина дела, кечам ца бина дела, АллахӀаца шаьш кхетарг хилар, АллахӀа шайгара барт хоттург хилар. АллахӀа барт чӀогӀа хоттур болуш бу, вай хьалха ма-дийццара: يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. Цу дийнахьа тешалла дийр ду церан куьйгаша, церан когаша, цара дуьнен чохь мел лелийна йолу Ӏамал дӀаюьйцуш. ХӀора куьйго эр ду, ша стенга кхевдина, ша лачкъийна йолу хӀума цо юьйцур ю. Ша нагахь санна цхьаьна тоьхнехь, хӀокху хӀара, со хӀара хьенехан куьг ду, аса хьенехан тоьхна, эр ду цо. Кого эцу кепара хӀара дегӀ аса догӀе дигира, цигахь зулам дан, эр ду цо. Аьлча хӀора межено дӀадуьйцур ду ша динарг. Куьйго, кого дуьйцур ду бохург, кхечара дуьйцур дац бохург дац. БӀаьрго дуьйцур ду, леро дуьйцур ду, матто дуьйцур ду. Иштта кхидӀа йолу массо а межено дуьйцур ду ша мел лелийнарг. Хьеро дуьйцур ду ша хьарам диъ долу рицкъ. Цергаш дуьйцур ду ша хьарам Ӏийшина долу рицкъ. Массара а дӀадуьйцур ду. حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة. Шайн цӀеххьана и сахьт даллалц ца тийшира уьш боху. Аьлча эхарт де. Эхарт де цӀеххьана муха хуьлу аьлча, эхарт де ша хӀара дуьне духуш долу эхарт де тӀе ца кхачахь а, амма хьо велча, хьуна эхарт де тӀедеана ду. Цхьа а шеко яц тӀехь. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا, боху Дала. ونحشره يوم القيامة أعمى. Ша мила валахь а и диъна долу бакъдерг, Къуръан, Элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе ца лаьцнарг, ийман ца диллинарг, Ӏамал ца йинарг, кечам ца бинарг, цунна ша данка Ӏазаб лур ду боху. Данка и хӀун Ӏазаб ду боху? Иза куш Ӏазаб ду. معيشة ضنكا. Цуьнан Ӏар, вахар, дахар хир ду боху данка, аьлчи куш Ӏазаб ду боху иза. Куш Ӏазаб хир ду иза. Юха ونحشره يوم القيامة أعمى. Эхарт дийнахь ша и валор ву бӀаьрса доцуш, боху Дала. Цо тӀаккха шен бӀаьрса ца хиларх терра, эхарт дийнахь цунна хӀумма гуш дац, цо эр ду: قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. ХӀай шен Дела, ша хӀунда ву бӀаьрзе, ша дуьнен чохь волчу хенахь са гуш ма вара, боху цо. Дала хӀун боху цуьнга? Шен аяташ даьхкира хьуна, فنسيتها, амма хьуна уьш дицделлира. وكذلك اليوم تنسى, цундела хьо а вицвелла. Аьлча, Далла цхьа хӀума дац, وما كان ربك نسيا, хьан Дела вицлуш вац, боху Дала ша. АллахӀ вицлуш вац, амма бохург ду, вицвелча санна хьо дӀатосур ву. ХӀунда? Ахьа ша даийтина долу Къуръан ца дийшира, цо бохург ца дира. Ахьа ша ваийтина волу пайхамаро бохург ца дира, хьо цунна тӀехь ца везира, хьо Ӏеса хилира. Цундела хьо ша даийтина долу дин бӀаьрзе хиларх терра, тахана хьо вицвелча санна дӀатосур ву хьуна, хьайх бан къинхетам боцуш. Амма Дала дӀатеснарг цу эхарт дийнахь цигахь жоьжахати бен яц, Ӏазаб бен дац. ХӀунда аьлча ялсамани гена ю. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Ялсамани тӀехь мичахь ю? Ялсамани ю жоьжахатан тӀехула ваьлча бен шена чу ца кхочуш. Ахьа нагахь санна ийман ца диллинехь, ахьа дика Ӏамал ца йинехь, хьо жоьжахати чу бен кхочур волуш вац. ХӀунда аьлча оцу жоьжахатал дехьа бен яц ялсамани. И боху оцу аято: وإن منكم إلا واردها. Аьлча цу жоьжахатан тӀехула тӀай ду, и тӀай уьрсал ира ду, тайл дуткъа ду. Цу тӀайл дехьаваьлча бен ялсаманан чу кхочуш вац. Цо хӀун гойту, тӀаккха гуш ерг жоьжахати бен яц. Цундела и жоьжахати хьанна хуьлуш ю, дилла ма-дезара ийман ца диллинчуьнга хуьлуш ю и жоьжахати. حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة, аьлча цӀеххьана шайна и эхарт де тӀе кхаччалца Ӏийраш ю шайна ма-тов лелаш, ширкаш деш, керстанал деш, бен башхо йоцуш, хьарам-хьанал ца къастош дехираш ю. ЦӀеххьана шайна тӀе валар даллалц, цӀеххьана шаьш даллалц. ТӀаккха قالوا, цара боху, цӀеххьана шайна тӀе валар а диъна, шаьш делча: يا حسرتنا, шайн дакъаза довлар, على ما فرطنا فيها, шаьш лелийнарг цу чохь. Харц мел дерг, гал мел даьлларг, хьарам мел дерг, нахана зе, зулам, харцо, тешнабехк, ямартло. Массо а хӀума лелийра шаьш. Дала хьарам динарг, Дала тӀедиллина долу фарзаш кхочуш ца дира шаьш. وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. Иштта цара цу эхарт дийнахь хьур бу шайн мохь шайн баккхаш тӀехь. ХӀун мохь бу иза? Дера бу цара йина йолу вон Ӏамалш, боьха Ӏамалш. Нах хьийзабар, хьарам дерг даар, хьарам дерг малар, хьарам дерг тӀедохар, хьарам болх бар. ألا ساء ما يزرون. Ма вон хӀума ду-кх цара лелош дерг, боху Дала. Каш чу цхьаъ дӀавилча, и керста стаг, и Далла Ӏеса хилла волу и стаг каш чу вилча, цунна цу чохь цхьа боьха юьхь йолуша, ирча юьхь йолуша цхьа стаг чу вогӀур ву боху. أسود اللون, кӀорара Ӏаьржа юьхь йолуш. متن الريح, цхьа боьха хьожа йогӀуш шех. عليه ثياب دنس, модаш юьзина, мода юй, модех шена тӀехь духур долуш. Оцу каш чу гӀур ву иза. فإذا رآه, юха шена и гича, قال, цо эр ду: ما أقبح وجهك, ма ирча юьхь ю хьан. ТӀаккха цо эр ду-кх цуьнга: хьо ва мила ву аьлла. Боьха хьожа йогӀуш, модаш юьзна хӀумаш тӀехь а йолуш, и боьха юьхь-сипат долуш, хьо ва мила ву? قال, цо эр ду боху: ахь дуьнен чохь лелийна йолу хьан Ӏамал ю-кх ша. ХӀинца хиъний хьуна ша ирча юй, хӀинца хиъний хьуна ша боьха хьожа йогӀуш юй, хӀинца кхийтий хьо, хьо каш чу вилча? Боху цо. Ахь ша лелийна йолу Ӏамал ю-кх, ахь нахана дина долу зе, зулам, ахь лелийна долу зина, ахь йина йолу боьха Ӏамалш дага йогӀий хьуна? ЙогӀу. Хьуна ца хаарий ша дерриге хьарам дуй? Ахь лелийнарг хӀун дара дага ца догӀу хьуна? Ахь лелийна, ахь йина йолу хьан Ӏамалх терра бен хуьлийла юй ша. Цундела Ахь боьха Ӏамал йича, хьох хаза хьожа йогӀийла яц хьуна. Ахь боьха Ӏамал йича, юьхь-сипат цуьнан цӀена хуьлийла яц хьуна. Ахь боьха Ӏамал йича, цунна тӀехь хаза духар хуьлийла яц хьуна. Ахь тӀедоьххарг, мелларг, диънарг, хьан лелар, вахар, вар, хьан къамел, шадерриге боьха дар, Ӏеса дар. Цундела ша хьан Ӏамал ю, ахь лелийнарг ду ша. И цо йина йолу и Ӏамал яра цуьнан, цуьнца эцу каш чохь Ӏийр ю и, шен боьха юьхь-сипат долуш, шен боьха хьожа йогӀуш, шен боьха модаш тӀехь йолуш, цуьнца эцу каш чохь хир ю иза. فإذا بعث يوم القيامة قال له. Юханехь эхарт дийнахь и хьалагӀаттийча, цуьнга эр ду: إني كنت أحملك في الدنيا باللذات والشهوات. Ша яра хӀара Ӏамал, ша яра дуьнен чохь хьо дӀатекхош, лаамашций, хьарам хӀума хаздарций. وأنت اليوم تحملني, амма таханлерчу дийнахь ахь ша дӀатекхор ю хӀинца. قال فيركب على ظهره, юханехь и цо лелийна йолу и боьха Ӏамал яра, цуьнан букъ тӀе хуур ю. فيسوقه حتى يدخله النار. Юха эцу боьха Ӏамало, юханехь и боьха Ӏамал шен букъ тӀехь йолуша, иза жоьжахати чу дӀавуьгур ву. فذلك قوله, и ду иза АллахӀан дош хӀокху аятан маьӀна: وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Цара дӀахьур бу и шайн букъ тӀехь и мохь, ма вон мохь бу-кх и, боху Дала. Аьлча цу дуьнен чохь йина йолу боьха Ӏамал, и боьха Ӏамала дуьнен чохь ахь йинарг, эхарт дийнахь и ша долу хьан къинош, ахь лела мел дина долу зулам, ша долу кхидолу и къинош букъ тӀехь тӀе а доьттина, текхор долуш ду-кх, цкъа а букъ тӀе дӀа а ца долуш. Жоьжахати чу вигчи, и мохь охьабилла йиш йолуш хир вац иза, и мохь гехь болуша, ша и лелийна долу къинош гехь долуша, цу жоьжахати чу дӀа а вуьгур ву иза, цӀаьллигза уьш шен гира охьа а девлла, паргӀат а вер вац-кх иза. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. Ткъа дан ма дац и дуьненан дахар, ловзарий, цхьа жима самукъадаларий бен, وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Ткъа амма эхартий, боху Дала, иза ма ду дика дахар шех кхоьруш болчарна. Уьш муьлш бу? АллахӀ де бохург до цара, шайн ницкъ ма бу. АллахӀа хьарам динарг Ӏад дуьту цара. Шаьш динехь а хьарам динарг тоба до цара, дохкош бовлу уьш, ийман чу богӀу уьш. Шаьш цхьанна зе-зулам динехь а, и къинтӀера воккху цара. Цуьнан хьакъ дӀало цара. Шаьш дан ма-дезара тоба до цара. ТӀаккха Дала царна гечдо. أفلا تعقلون, хьекъалца ойла хӀунда ца йо аша, боху Дала. Аьлча хьекъалца ойла а йина, хьо дийна волччул, хьо валале, айхьа лелийна йолу гӀо, боьха Ӏамал Ӏадда а йитина, тоба а дина, шена тӀе хӀунда ца воьрзу хьо? Нагахь санна хьо хӀинца иштта Ӏеса, боьха лелахь, тоба а ца деш, шена муьтӀахь воцуша, хьуна Ӏазаб хир ма ду, тӀаккха ахь айхьа дина долу и къинош, айхьа лелийна долу и къинош хьан ги дуттур ма ду эхарт дийнахь, боху Дала. АллахӀ Дала шена муьтӀахь хиллачарах дойла вай, АллахӀ Дала кошахь дика Ӏамал тӀееанчарах дойла вай. Амма дика Ӏамал йина волу стагга, цунна эхарт дийнахьа кӀай хаза юьхь-сипат долуша, хаза тӀейоьхна кӀай бедар йолуша, миск хьожа йогӀуш шех, куьцехь кепехь волуш хир ву, ткъа хьо мила ву аьлча, цо эр ду цуьнга, ша ахь йина йолу дика Ӏамал ю аьлла. Цундела шена и дика Ӏамал цуьнций, цуьнан каш нуьре долуша, хаза хьожа йогӀуш хир ду. Цундела хӀоранна тӀехь ду дика Ӏамал яра, вон Ӏамал Ӏадитар, хӀунда аьлча и дика Ӏамал цуьнан доттагӀа ву хир ву, и вон Ӏамал цуьнан доттагӀа хир ву. Кошахьий, эхартахьий. Дала ма-аллара: «قل أذلك خير أم الجنة التي وعد المتقون». Ахьа алахь цаьрга, боху Дала, и жоьжахати гӀоле ю те шуна, я и ялсамани гӀоле ю те шуна? ХӀорамма шен хьекъалций шена хоржу.